Praise the Lord. I ming Chingkhei Ngamba Haorongbam yengbiriba kwai mayambu ibungo Jisu Kristagi mingda taramna okchari ngasi ichi naw singi mafamda mapu ibungogi wahai amuk puraga lakchari mapu ibungogi wahai aina share tawjagadaba sidi Luke chapter 13 verse 12 Luke pandup trahumdoigi pada trani thoi ekhoi yengminasi Luke chapter 13 verse 12 ta asumna hairi Jisuna mabu urabada mangonda kauraklammi nupi nahak nangi anabadagi naning tamle hallelujah ichi naw sing ekhoi gi punsida ekhoi na mapu ibungoda yamna lalure aduga mapu ibungoda ekhoi na changjaraga isor aibu amukasu nungsibiu aibu amtang nungsibiu ba aina tawkhiu punong soijare aibu nungsibiu aibu lausanbiu kaina ekhoi yam khanna pratna tawba isor da haijaba ekhoi gi punsida soina yarongani haiba thaje adubu matau asigumna ekhoi pratna tawba matamda matau asigumna ekhoi prayer tawba matamda ekhoi kari takningli haiba matamda mapu ibungo se aibu lausaningdaba mapu ibungona aibu nungsirambadagi nungsiraktabagi mawong ado aigi prayer aduna utli haibasine adubu mapu ibungogi wahai efisya pandup ahumgi pada kungi matung innadi aikhoina nidringaidagi aikho natraga aikhoina nibadagisu mapu ibungona hena pininge haibasine mapu ibungogi wahai na haibibase aikhoida aduga amuk ahum suba Johan pandup amagi pada anigi matung ina haibase mapu ibungodi aikhoibu yamna chaukhatpa prosper heninge hakchang phana le heninge aikoi thawai romda hena chaukhat hanba gumna aina mapu ibungona mapu ibungogi wahaina yamna sengna aikhoibu takpibase khoi uba phangje maramdi aikoi yengminasibako aikoina pratna tawraba matungda Jisu Krista lakhiba nateba ibungo Jisu Krista chahi kyagi mamangda lakhiba se nang aina haijaraga ipa ibungo aikhoigi damakta kanbiu mapu ama thabira u ka hairaga mana kanbi mapu thabira khiba nate ibungo Jisu Krista na lakhiba se nang aina papta tariba adumaktada dugi matam adumaktada Jisu Krista wa aikhoigi damakta sinana bai lakhibani haina Bible na takpi aikhoida maram masina mapu ibungodi aikhoina nidringai dagisu mana aikhoigi kari darkar ta ba haibado hena khangbi haibasine isinaw sing lana khanbi ganu prayer tawbase lali haijaba nachade aina ngasi haijaningi ba isinaw sing humda khanghanjaningi base aikoi Jisu gi example jengminase aikoi Jisu Kristana mapagi thamoibu mayek sengna khangbagi maramna mahakna nupi adubu uba matamda anabana thanduna leiba nupi ado uba matamda Jisu Kristana mapada sigumna prayer tawteba he ipa mahakse chahi trani panchupna naduna leire mabu minungsi utpiu mahakpu nungsibiu mahakpu nabu phanbiu please heal her kaina adumaina prayer tawkhideba Jisu Kristana tawkhiba prayer adudi prayer sunate Jisu Kristana direct nupi tu da haikibaside nahaki anabadagi nahak ningkha tamjero haina khudakta haiba maramdi ibungo mahak ibungo Jisu Kristana ipagi thamoibu mayek sengna khangbagi maramnani haijaninge chinaw singda mahakna mayek sengna khangbagi maramna naduna leiramiba nupi adugi anabasu khudakta phaba ngamki amen aikhoina ichinaw singda adum aikhoina wari sanaba matamdasu natraga kanagumba ichinaw amagi akoina prayer tawba matamdasu isor aigi ichinaw sibu naba phanbiu mabu nungsibiu mabu amukta naba phanbiu baina asigumna aikoina prayer tawbagi mahutta aikoina ichinaw da direct aikoina haigadaba didi asidi Jisu Kristagi mapaldagi nahaki punsina blessing phangbo oisano nahak nangonda leiriba anaba khudingma phaba oisano aduga nahaki maithong azo mapu ibungogi matik mangalna nganthokpa oirasanu haidna aikoi ichinaw singda aikoina declare tawbase aikoi tamina se ichinaw sing amen aigi nuksijraba ichinaw sing aikoina kanagumba amagi aikoina prayer tawba matamda natraga aikoi isagi prayer tawba matamda aikoina haijagadaba sidi Jisu Kristagi mingda nabado phaba oirasanu Jisu Kristagi mingda aikoi imung manungda divine protection lakpo oirasanu Jisu Kristagi mingda aikoi imung manungda marang kaibado lakpo oirasanu maramdi ipagi thamoise nungsibana thalli haibase aikoi khangaga asigumna aikoi proclaim tawminase
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯇꯧꯁꯤ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯠ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯔꯟ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯩ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯍꯟꯕꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ God bless you. Shalom.